Point continue, Churaibo 12, Chiwangbo 10. 13, Chiwangbo 10. Chiwangbo 10. Simo, louder, louder. Chiwangbo 11, Churaibo 15. Go, go, go. Chiwangbo 11. 16, 11. Point continue. Churaibo 17, Chiwangbo 11. Chiwangbo 12, Churaibo 17. Churaibo 8, Mister Lungmadao tu kasimai bamsai chunsajiu report thiu ralo. Lungmadao. Churaibo 19, first warning. Chiwangbo 13. Next round, come on. Churaibo 20, GP. Chiwangbo 13. Chiwangbo 14. Churaibo set point. Chiwangbo 15, Churaibo set point. Chiwangbo 16, Churaibo 20. good. Back, back, back. Siwangbo 18, Churaibo 20 GB. Slow, slow. Match point, Siwangbo. Ready? Second set. Yes. 1 minute, 1 minute. Umpire, umpire. Yes, players. Aliu play si bam kawai si gasu. Pawan si thinmui thinai ge. Easy, easy. Long, long. Wait, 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 wait. Kill, kill, kill. Good. Long, long, long. Nice one, nice one. Chalo, chalo, thik ase. Ina ki receive kuri dile. Chalo, chalo. Thik ase, thik ase, thik ase. Judge mena tikhai mane, out in tikhai mane. You can cheers, but no out in, please. Cheers will come now, cheers will come now, no problem. But out in dinkhai majan nai. Because he was going to take the shot though. Yes, audience mai out in chunsa jiu dinkhai majan lo. Cheers will come now, no problem. Chalo, chalo, chalo. Thik ase, thik ase, ngai hoso. Chalo, chalo, rini jai, rini jai, aram se. Itu, aram pa paro. Out, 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 out. Good one. Good one, good one. Chalo, chalo, rini jai, rini jai. Chalo, chalo. Next match, Mister Kendibo versus Wisanbo. Please get ready. Phuijiu kabammai apui apiu aga phenmai, chalungsajiu cheers thiukhailo, chiudi out in dinkhai majanlo, chiudi kamana dinkhailo. Thank you. Good one. Aramse, aramse, aramse. Chalo, chalo, chalo. Chalo, chalo, chalo. Sir, goal loss. Yeah, we can hear you now. Zirobong 18, Churaibong 10. Zirobong 19, Churaibong 10. Three point, Zirobong 20, Churaibong 10. Nice one, chalo. Good one. Judgment, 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 chalo, honest. Judgment, judgment, judgment. Nice, nice. Judgment, judgment. Judgment, good one, good one. Chalo, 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 chalo. Pide, best 360 su. Kaso pi kulam su. Next match, Mr. Kambi, Mr. C.S. Kambibo versus Mr. Bo. Under 19 singles. Players are ready. Circle, circle, please. Registration pi khat khat. Registration pi khat khat. Boys, on my right, we have Wisanbo of Pena Village and Kadibo of Pena Village and Wisanbo of Oklong Village. The toss was won by Kadibo and took the side service by Wisanbo of Oklong Village. All play. One, go. One, go. Out. Continue, 5-3. 7-3. 8-3. Service change, 4-8. 5-8. Next match, under 19, Mr. Lungmeidao versus Kochundibo. Please get ready. 10-5. 11-5. 12-5. 13-5. 14-5. Service change, 6-14. Mr. Pajiang Wibo and Juringbo, please report. Mr. Pajiang Wibo and Juringbo, please report. Wangbam side. Mr. Pajiang Wibo. Service change, 9-20. Slide over 20, match point 9. First set won by Kenibo of Bena Village. Point number. Mariam badminton player, you are kindly requested to report. Mariam badminton players. Buidi, Buidi, Mr. Buidi. Mariam player, Mr. Buidi. Next, next, you are next. Next, Churap thiulo, mang, mang niu tuhoilo, churap thiulo. Yes, bravo. Again. Acha, acha, acha. Thank you, thank you. You are best. Second, third team. Oh. Oh. Yeah, yeah. No problem, no problem. 3, 7. 4, 7. 8, 4. 5, 8. 9, 5. 11, 6, interval. Continue. 11, 6. 7, 11. 12, 7. 8, 12. Wujimang, Mister Wujimang, please report. 14, 8. 15, 8. 16, 8. 9, 16. 17, 9. 10, 17. Next match, Mr. Lungmadong versus Paochundi. Sibosai, Mr. Pajiang Wibo versus Churingbo. 21-11, match won by Kendibo of Bena Village. Thank you khailo, thank you khailo. Next match, Lungmadong versus Paochundi. Court ga wang khailo, shuttle. Lungmadong. Next match, Pajiang Wibo versus Churingbo. Ready thiu khailo, match wai ga side, court ga report thiu khai milo. Dressing si ready milo. Waka waka e e, waka waka e e. Point pa khone, ai ti mana. Point pa khone. Counter kuma. Okay, play, play. Match between Mr. Paochunbi, Jang Du. Jang Du khaijiu thin kabam piu haise under 19 gu Hill District Championship gu ngakhai mi khao-e. Aliu Liangmai zan kam kadi bam piu-e. 4-3. Mr. Ketan, report, Ketan. Hello. Oh. Kuma ka dibo. La. Bai jui lang na ka na. Bai no tu sa te de lang lang la. 6-5. 6-0. 7-6. 7-0. Service over. 8-7. 7. 11-10. Open mark ni, mark ni. Ine ne bedo nai pidu pidu ma. Ki malai ni ha dalam da. 11-12. 13-11. 13, 0. 13, 0. 14, 12. 15, 12. Single medal. Single medal. Referee tang na lu ni. Lu ki singwang ninja. Lu ki singwang ninja. Pagadibo Amos, Asang Chawang Ediwang, please report. Judgment. Under 19 jing bamjiu group. Above 50 bamjiu. 17, 19. Bamjiu. Open game. Veteran na 40 above bamjiu. 18, 19. Pagadi and Amos. 19. Asang Chawang and Dinwang. Asang Chawang and Dinwang. Please report to the referee table. Kiam sa. Kiam, kiam de. Nice, nice, nice. Under 19 gu loisai, under 19 men's singles loisai, men's doubles open haisi kimi sune, men's doubles open haisi haibo men's singles under 19 loisai, men's doubles open haisi kimi sune. Players mai, men's doubles open players mai, mathiu katang bamra sikhai-e. Thank you. Mara khailo, gu khailo, pon sai chapan kari khailo, aliu mang mang sai agi kamjiu, lam sta mine. Yes, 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 yes. Open, open challenge. Open challenge. Open challenge. Open, open ga de, de na. Ai sai ga next ja. Doubles ra man di chiu single ma. Single, single. Single ja. Open sina 19 years and above, 14 years and above. 6-4. Really safe come, really safe come. Really position. Safe, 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 safe. Dali sama open kita. Budi, budi. Jackson tasa. Budi jasa. Budi gana tu. Kendi bo budi dam. Bale, bale. Ha? Bale, bale. Budi. Mira. 7-8. Budi gala. Jackson ta ma ja. Benedict, Benedict. Benedict manja, Benedict. Benedict group 80 le. Final gini pi dau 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 final. Ki Benedict. Ki Benedict. Final gini bol. Aina me. Aina me. Aina me. Adjustment, adjustment, Mana? Intenbui. Intenbui, please free throw. 13, 11. Over 12, 13. 14, 12. Service over, 15, 13. Service over, 14, 16. Service over, 17, 14. 19, 14. Come on, come on. 15, 19. Nice, nice. 16, 19. Next match, Pajang Wibo versus Churingbo. Pajang Wibo versus Churingbo, next match. Pon FC lungdao, chalo. Safe, safe, go safe. Safe, safe. You know the rule. Like a small boat on the ocean. Next one. One. 4-2. 3-4. 5-3. 4-5. Jesulo, Jesulo. 7-4. 5-7. 6-7. Next ga sai men's doubles open haise din kiu mine. Thainai chun men's 8-6. Doubles open, men's doubles singles, under 19 doubles haise mathen, first round haise mathen loirabo haisiniu players mai khatdi audience mai register thiukhai mimai hina naliu malai khai maran tu sikhai-e. Next match, men's doubles open, Paga Dibo and Amos versus Asang Chawang and Dinwang. Ready thiu ra sikhai-e. 11-8, interval. 11-8. 11-8. 9-12. Under 19 raja. Double check. 11-12. 14-12. Nice, nice. Nice backdrop, nice. Very dangerous. 15-all. Check, check. Chalo, chalo. Jasmine, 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 Jasmine. Come on, come on. 18-15. Aram se, aram se, safe, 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 safe. Good one. 20, 10 points, 17. Nice, nice, nice. De? Very nice. Double M ni. Ha? Double M ni. Number. Chalo, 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 come on. Chalo, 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 easy, easy, aram se. Good one, good one, good one, good one. Fighting. 21, all. Nice. Nice one. Chalo, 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 chalo. Chalo, chalo, chalo. First game won by Second game, love all, play. One, love. Love. Direct, direct. No problem! आराम से, आराम से। Check, check, check. Nice! 2, 5. 8, 2. 4, 10. 5, 0. 13, 5. Paziang Wibo, Paziang Wibo. 7-14. 9-14. 9-14. आराम से, आराम से। 10-14. चलो, चलो, चलो। 19-11. Third and final game. Level. Play. Simple, simple, simple. 1. 1-0. 2-1. Nice, nice. 4-3. 5-4. 6-4. 5-6. 6-7. 7-0. 8-9. 9-0. Judgment, judgment. 10-9. Service over. 10-0. 11-10, interval, 10-10. 11-10. Yes! Nice! Very nice! 12, 13. Service over. 14, 12. 13, 14. Kawi-e, kawi-e. No, come on, no. No offense. Champion soi bi jiu. Men's double point thiu na ma. Next year. Na si pai tao bi le. Oh, khai ma rao ja. Khai nim thiu wang. Sui siram thiu wang ra bo. Nai re bam le di. Chin ta ba. Next match, men's doubles open, Pagadibo and Amos versus Asang and Chong and Dinwang. Match loi gapsai court ga report thi tron thi tron khailo, aliu pawan si out musa suijiu. Chiusai, haigasu khaide, tuhoisai men's doubles open haise tadkiu mine. Mister Gadi and Amos versus Asang Chawang and Dinwang. Please report to the court. Next match. Next match, men's doubles open. Wichamlungbo and Namjang versus William Pibo and Athon. Players are requested to get ready. Players name, take below. Yes, sir. Players name, this one, photo. Wow! Wow, Gadi, wow! Nice, nice. Tuhoi tu dinkhai khe. Tuhoi bu se. 7, 8, 7. Very active. 5-3. Service piba line di mana? Line nam tak stall. Go! Nice! Oi! Oi! Jack! 9-8. Take, take. Check, check. Nice, nice. Big, big, you want big man? Nice. Jake, Jake. Jake, Jake. Nice, nice. Jake, Jake, Jake. Jake, Jake, Jake. Jake, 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 Jake. Big fan. Rubber, rubber, rubber. Check, check, check. No. Okay, okay, no problem, no problem. Dive, dive. Big dive. Hey, hey. Big dive. 10. 10. 8, 10. Whoa! Woo! Big change. Next. Nice. Big change. Next one. Hey! Hey! Yes. Last mark. Mark. Next match, Chalungbo and Namjang versus Wilapibo and Athon. Please report to. Bye, bye, bye. And then, Siwang, okay, thank you. Kin ma cha, yeah. Sabas! Boy! Please report to the very. Where are you? Where are you? Come on. Next time, next round. Next round. Khaira first round. No, no, bye, no, no. Yo, bye, bye. Bye, no. The two games. Sir. Liapi. Liapi versus. Namzang. Namzang. Namzang tu tha. Namzang si mak. Namzang. Player mani, ki ma jo. Second hand. Ngam, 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 next minute kara. Tin nai ko, recent tin nai ko. Jimin mo. Chiren chuen kain me. Mo. Bai tao. Bai tao. Comment. 7-5. Wrong. Yo. No. Boys, boys. Sorry, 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 sorry. 13. Out. 13, no. 14, 13. Nice, nice. 17, 14. 17, 14. 18, 14, leading by 4 points. 15, 18. 16, 18. 17, 18. 19, 17. Where's mouthpiece? Mouthpiece. This day. Hello. Mathiu mamsai, Mister Ujapi bo nai athonbo si black e. Di si. Ram kum hai, zuk lu hai je. Club jen, club jen lo. Club jen di ma de. Club jen di ma chu lo. Kun pi khai si de. Club jen, wi club jen so. Club mak ke open. Open, open, open. Open. Not in double cha, men's double. Open men double. From ja bo, single bo. Cham lu. Pilo, pilo. 7 and 8. 7 and 8, no? Tukhoi makai musai in break ga si, Mister Willapi Nai Atuan, wibo thalan cham sai, Wisam Lungbo. And Namding. Mathanmui jume, ngawi jume, mathanmui khailo. Both the players are playing very, very well. Oh, nice shot, but then it's short. Nice one, nice one. Play well. All the teams are playing well. Wow. Nice one. Wow. Very good, very good. Okay, very sorry. 3-6. Nice serve. Away. 7-3. Both the players, both the teams are playing very well. Must be the best players among Liangmais. It's away. 4-7. Wichap Lungbo and Namding are playing very well. Well played, well played, well played, well played. Nice one. Oh, sorry. 9-5. Atuan servicing. Away. 10-5. Nice one. Nice one. Very nice one. You are on live. You are on live on, yeah, YouTube also. Niu nai gu live se, 2K katang ne, we are live. And you have got 2K fans. 11-6. 11-6. Nice one. Away. Okay, it's away again. Ngaowijiu bamme, ngaowijiu bamme. They're playing very well. Wow, nice play. Wow, nice one. It's away again. You are on live. Uliapibo kachai. Awe. Open A. Play well, play well. Awe. 9-14. You are not a YouTube. And you have 2K views. Another fazare. Nice one, nice one, nice one. Play well. Out. Leading by 7. Bukannya. Mai. Oh, wow, nice one. Nice rolling. Wow. But he played well, very good one. Mai hai maki kan chiusai chu wang figure kilo, kawi chang wi jiu me. View 2K phabam ne. Check, check, check. Play well. Nice one, nice one, nice one. Ngaowijiu me. Ngaowijiu me. Good one, good one, a very good one. Wow, nice one. Well played, well played. Away. Game point. Okay. The first set goes to William P. Weng Athonbo. Winner ma. So sorry. What's the matter? Next we have like Kendibo Tabamui versus Kengtanbui and Ngamrai. Kendibo Tabamui versus Kengtanbui and Ngamrai. Kengtanbui Tabamui versus Kengtanbui and Ngamrai. Ai, liang nama biu, liang la pasa tuo. Machiu view kelo, ngoi chang ngoi me. Viewer, YouTube ga viewer chima keng jiu ne chun deng. Ani liang mara kum ga interest has mas mo ke wang ke kelo ke kong chiusai. Ngaowijiu me. Kengtanbui kamwi lo. Sumo. And here they are playing father son. That's very good. That's very good. It's not so like a father son playing together. That's a good one. I appreciate, I am behalf of the LSA officials, appreciate this family. If they will, maybe I can, like, offer 500 rupees. If they win. Let's give a big hand. But if they don't win, I won't be giving you. Ngaowijiu, ngaowijiu, ngaowi, ngaowi haise father son ne, and plus, ngaowi, ngaowi makeng bamme, and makeng kun chiusai, chiujiu, aram Liangdung, kem, kem lam bam maidung di, wang phuike kilo ngaowijiu ne. Live ga tu, Akoi 3K khang ne. 3K khang tang na bora. 2.9K khang tang ne, khang tang ne. Like and subscribe to kami lo. Please. Kintanbui, Kintanbui. Next play, Kintanbui and Ngamrai. And then Kendibo and Tabambui. Which Tabambui? Tabambui is the old one. From Bena. I don't know the club. Ngamrai. Chairman, ex-chairman ma. Versus Ngamrai and Kintanbui. Ngamrai and Ngamrai and Kintanbui cha. Versus Kendibo. Kendibo and Kendibo and Tabambui. Okay. Tabambui. Mr. Tabambui was also a very good player. He was like one of the best player amongst Liangmais, and he was also the chairman of Bena, and he's playing now. But his opponents are very good. Beware, Mr. Tabambui, beware. Because father and son is playing. Yes, Tabambui and Kendi. Kendibo and Tabambui. Tabambui is a few. And Kendi is. Oh. Very sorry. Tabambui is playing with his son. Very good player. He was also a good friend of mine. Linesman, linesman. There's no linesman here. Hello. Chuma. Tokhol lo hai, last game ne, this game ne. Last game, last game ne. Umpire, umpire, umpire. Umpire, linesman. Mr. Nyangambo, you wanted here. Mr. Nyangambo. Mr. Nyangambo hai paki kum chiusai haiga wang khailo. Pisikai jiu ne. Mr. Nyangambo. Alo. Ai, badminton committee thiu me. Badminton committee thiu me. Kingno. Kingno, kingno. Badminton, badminton, badminton. Khona no, khona i dingkha le. Oh, yo, tamai kim khanglo. Tamai kim ga Rocky dingkha ne. Ai, khang ni pok he. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Solo, solo, solo. 5-3. 5-3. Well shot, well played. Oh, wow. Nice one. Both the father and son playing very well. Appreciate it. Oh, wow. Nice one. 4-6. Wow. Playing very well. Wow, good one. Nice one. 6 all. Mr. Tabangmui, you better check. Oh, very sorry. 7-6. Mathiu Liangmai na wang phui kilo. Asi chunchamjiu, chunchamjiu, papiu kana di Liangmai na kamjiu bamme. Very good one. A very good shot, my brother. A very good one. Wow, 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 wow. Very good one. It's away. 9-6. Wow. 10-6. Oh, sorry. 1-6. 11-6. 11-6. Yeah, 1-6. It's okay. Left. Nice one. Nice one. A very good one. Sorry, my son. Sorry, bro. 7-12. Both the teams are playing very well. Wow, nice one. Oh, very, very sorry. Not like that, my bro. Not like that. Chol, good one. 13-8. Left. Next batch. 9-13. Wow, very good. After this play, we'll be having another play from Machundaobo and Mariliang versus Kenkungdibo and Singwang. After this very match, we'll be having another match from Machundaobo and Mariliang versus Kenkungdibo and Singwang. This will be a very nice play again. So all are requested to come here and watch this play. After this play also, there will be a nice play again. Nice one. Ai Liangmai na ram mi wang phui khelo chunsajiu. Ngam kuyo play ye je. Badminton is a nice game. Very good. Amik pen we, phuiga amik pen we. Ai akhang niu phuikhai sai, aliu kui niu gaokhai de pen makumjiu. Badminton de pen we. Sijeng ganiu wang phuikhai keng ki kilo. On top of that, Sir Tabamui niudi panah tum jang mathen muijiu mathen me, ngaowijiu ngaowi me. 14-16. A very competitive game. Nice one. Nice shot. But sorry. 15-16. The son is playing better than the father. Panah niu pipiu sa ngao jang lo me. Mister Tabamui nangdi kamwi khailo. Aiya. Mister Tabamui chira ma. Sir Tabamui. Awe. 16-18, chima? 16-18. 19-16. Nice one there. Both the teams are playing very well. Oh, Mister Tabamui bo. Not like that, my brother, not like that. Game point 16. Nice one. Very good one. The first set goes to my two brothers, Kingtangwi and Namrai. They are playing very good. They are playing very well. I appreciate them. But I support the father and son. Mister Tabamui kamwi le nangdi chilo. Hala support thiumui jiu bamme. I'll be paying 500 rupees if you win this game. Second set. 1 love. Ngamrai and his partner is playing very well. 1 all. 1 left. 1 should be left. Nice one, nice one. Shot. 2-1. 2 right. Away, 2 all. 3-2. Both the players are playing very well. Both the teams are playing very well. 3 all. After this also, we will be having a nice match from Machungdao and Marileng versus Kungdibo and Suang. They are also well trained players. Smikhai, mathen sai, sidi di di dum me. 8. 6-4. Wangjiu phui hilo. Agi ra gi mani da gijiu kengjiu phui moi ngaowijiu. 7-4. Wow, nice one. Nice shot. 8-4, double up. Wow, nice one. Nice service. Nice shot. 5-8. Mr. Ngamrai 5. Tabangmui 8. Sorry, my brother. 6-8. Ngaowijiu bamme. Kamwijiu bamme. Wow, nice one. Nice play. Well played, well played. 9-5. 9-6. Away. Love 6. Love 6 magino, love 6. Away. Mr. Tamambui, Chupsing Mabui. But I hope this will be the best play that I have ever seen. 11-7. Ngao kali makbo sui-e. Ngamdi ngam makdi pi phone de. Hello. Away. Ngamdi ngam makdi, Sir Tabamui, you have got 5,000 rupees here. Ngamdi ngam makdi, pi, naleng sijiu mainiu pikhaijiu bamme, ngaowijiu-e sijiu palunglu kathiu mainiu. 9-12. Ngamleng kamkhai kilo pipiu kana, ngamrai piniu chiu ngamla lung nai. Piniu ngamrai mibo-e, ngam kanam bam makge. 10-12. 11-12. Ngaowijiu bamme. Good shot. Wow. Nice one, nice one. Ngaowijiu bamme. Ao lam pami thage. Mr. Tabamui naleng, napiu palang ngaowi simai palung kathiu mainiu rakang khuwangjiu khai bamme. Ngam masan hai sasa rabo. Ao shot. Ngaowijiu-e. Ai liang aning sa drop kamui de. Ngaowijiu bamme. Oh, kam mamne. Ngaowijiu bamme. Ai liang na rami wang phuikhai khailo. Ngao kuibo play haise. 14-13. Mr. Tabamui nai. Oh, wow, nice one, nice shot. Wadi makge, nai ngam makge, nai leng kang piu bamme kang. Nai leng rupees 5,000 ni, 5,000 note aga kajiu bamme. Nai leng sijiu. Ngamdi ngam makde, nai leng gu haijira. Ngam maksira nai leng khulo. Wow, wow, wow. 17-13, hey, check, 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 check. 14-17, even number should be right. Right side, okay. Well. Ngaowijiu bamme. Oh. 15-17. Karingniu, Christian Yakiu. Karingkiu Muilam. Nice one. Nice one. Chris Sakiu, Krengi Kiu. Ngaowi me. Dap mui kiu khai ne. Chris Sakiu, Chris Sakiu. Chris Sakiu, Chris Sakiu. Oh, sorry. Chris Kiu, Chris Sakiu. Ngaowijiu me, kumbo play ngaowi len, panglen lakge. Maidi wangjiu phuikhai khelo, chalungsajiu wang, kadi kadi lam bam dede wang phuikhai khelo, ngaowi chang ngaowijiu me. Chris Kiu, Chris Kiu. Makai kiu, makai game point, Chris Kiu kiu. Hey! Away! The first, second set. First set, my dear. First set goes to Mr. Tabamui and his son. The second set. Third and final set. Sampia, Sampia. Ngamne. Tabam na kangpi ha kina ne. Ke tuan thinlan kha ba. Thinlan ngam. Chilu kanai ngamlan kha ba cha. Ngamlan su ngam tura me. Sampia. Ni zan di kha da. Pagunwang cha. Okay, thank you. Good one, very good. Nice shot, nice play. Mr. Pagunwangbo of Taningjam, Pagunwangbo of Taningjam nia. Asijiu palung thiujiu, palung dijiu. Mr. Tabamui nai, panai niu ngamkhai, first set ga ngamkhai dun jeng ania. Rupees 150 haise khaijiu me. Chalungsajiu. Wang tu de hai game loi de sai sijiu wang abeng khoi sui-e. Sum sum. Mahuilam. Ngaowijiu bamme. Hey, apa tu chiura ma. Oh. Madai sum. Short. Pananiu kamui diangjiu bamme, thoi katang philai bra ira. Awi. Ngaojiu bamme, khoi katang ngaojiu bamme. 5-4. Ngaojiu bamme, ngaojiu bamme. Ngaojiu bamme, kamsi me, kamsi jui ngao-e. Ngao-e. Au, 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 Mr. Tabamui chiura makge. 7-4. Chania madai. Mangiu chania. Ngaowijiu bamme, papi pana di ngaowijiu bamme. Charuk, siniu. Makum area na dung jalo kam thina men. Cameraman. Ngaojiu bamme. Tachat charuk. Chakiu charuk. Ngaojiu bamme. Haikumra pangpang ngao makbo-e. Chania chakiu. Well shot. Chiu mane kamui ga chiulo de, kamlo tabui. Kariu chania. Tachat kariu. Chiusi ngao wi ma. Hey, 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 chiu ma. Kariu khatkiu tachat. Side change. Ngaojiu me, haichiujiu mating hai kilo. Next time gara, aliu maidung di pana dum jang mating hai kilo. Haiga, thaikum milu di next time ga manao tela gang hai kilo. Akang dung di sija next play ga chiu, papiu pana chiu mating la gang hai kilo sija request. Chiuga-e, ngaojiu-e. Opai hana chiu ma, kangga chiu pai pamlo-e. Ngaojiu bamme. Chakiu, kariu khatkiu. Well played, well shot. Nice shot. Tak mui sira nai liang sai. Ngaojiu bamme. Hello. Drop thalo da. Kick thalo da. Nga. Kariu nia kiu, kariu khat kiu. Pana ni sabse kam, kam pe rabo side. Kariu nia kiu, kariu nia kiu. Haise ai Liangmai mathiu leng example khaleng bisa tabam wi panai panah niu kawamse. Ai Liangmai mathiu leng example kuyu pikhai-e. Mister Tabamwi haise chairman hung, aram bena gu chairman hung chia khaibo-e, school de le khaibo-e. Tuhoiniu paniu sijiu panah tum janglujiu sports line niu tabam si maisu chang wi-e, haichiujiu mathiutu katikhaibo su ramne. Haichiujiu maitu mathiutu chunchambo lenkhaibo haise Mister Tabamwi, we appreciate you. Me, kamwijiu me. Chiudi nang kam sima pine. No problem, no problem. It's okay, it's okay. Nang nabo mateng ni mateng ma chiudi ngao, mateng ma pa bambo-e. Ngaowijiu bamme. Charong thiukhai akam mi si charong thiukhai bam siniu ngaowijiu bamme. Dakilo. Kisi. Wa. Wa. Well played. Kamsijiu-e, kamsijiu-e. Dejiu ha? Krishna kiu, Krishna kiu. Out, out, out lam tami chiu-e. 18-13, Krishna kiu, Krishna kiu. Sira makge, koi ga mathen mui mathen lo. Napiu tu ping mane. Mathen mui ga mathen lo. Mawi ju me. Wow, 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 wow. Nice shot, nice shot. Kamu ye. Hey. Chris Rakiu, Chris Rakiu. Wadu makge ngao ra-e. Oh. Chris Q, Chris Rakiu. Wow, wow, nice shot, nice shot. Kamu jiu. Nice shot. Match point, last point, Chris Rakiu. Ngamne, piuna ngamne, wow. Wow, ga ga yang ga ga kilo. Piuna handshake di ka hai ke, lam pan di, umpire di second ka kilo. Hai lo the side di ga, with the side. Next, hai lo the side, Mister Machundabo and Maileng versus Kekumdibo and Siwang. Sir Tabamui, we are requested to Sir Tabamui, ano na kilo, ahune kam bai kilo, Sir Tabamui. No, no, no. Not only him. Run makge. Khang ya, bro, khang ya. Yes. Mister Hai. Well done. Keep it up. Wah, kina tu mi kono. Well done, ha. Keep it up. Pagun wang mane, kapiu puna nga wizu e sisa. Haise kagala ni, kendi bo de kaise kagala na ni pikai moi. A very good one. Hana ni encourage khaja, tu encourage khaja. Kamkhai ye, hakum se, side, side di wang hai khelo. Nga wizu me. Joey. Ngam rai mi ngam, ngam milo sisu e. Dan ni pa ngam bo. Adu makge. Next chance bangkhai next na ai nam ra. Adu makge. Rubber, rubber, rubber. Rubber, no, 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 no. Kuna ke mane? Okay, ai Liang nadung wang khelo, nam kana nam wang khelo, ngao isu me. Sisa, i thiura mathiu mang khe. Ni na khai ung ki mo. Ni dos tu ni. Kun ni da. Kosai Mister Machundaobo and Maileng versus Kekumdibo and Siwangbo. Haidi ngao chang ngao rabo-e. Mai wangmi ma, wangmi maja phuke khelo. Fan sa tu madi ngao sabo-e sijengniu. Ngao chang ngao, ngao jibo nabo-e. Doctor Ripon ni di, kangkang wi kumra pikhai ni sijeng dinji bamme. Mister Machundaobo and Nameliang versus Kekumdibo and Siwang. Ngao chang ngao rabo-e atingga di. They well trained and well versed in this badminton. So it will be a nice play. Sijengniu mathiu wang gajiu, phuikhai sai sijiu request sijiu me. Nami, nami train chingwi sui sui wang bambo-e. Umpire gu right side lam bamsai, Mister Machundaobo and Nameliang. Umpire gu left side sai, Kekumdibo and Siwang. Ngaojiu, ngaojiu bana bo hai punia, hai place da gadi, asijiu matheng khang kami mai-e. Sub la ye jo kati kure. Starting by Kendibo and Suang. 3-3. Ngaowijiu bamme. Both the teams have, wow, nice one. Ngaowi-e, ngaowijiu-e. 4-3, dai sum. Oh, sorry. Dai, dai. Nice one. Mangiu, madai. Sir, please. Sir, please. Mangiu, mangiu. Ngaowijiu bamme. Wow, nice one. Good one. Ngaowi. Volunteer niu bamsai wi kamkhai khilo, volunteer niu bamsai. Player niu kam bam di ngaosai. Next match. Next match ko khabia. Hailoi sai men's single open bamne. Mister Wikhum Lungbo versus Lungmidao. Lungmidao versus Wikhum Lungbo. Haise, after this, right after this match, we'll be having a men's single open, that's between Mister Wikhum Lungbo and Mister Lungmidao. Lungmidao. Korean zanjima. Lungmidao versus Wikhum Lungbo. And I hope they are very good players and we'll be watching a very good game. So I request my brothers, my Liangmai brothers and sisters, hai kana kana kabam maidung chungsajiu wangkhaijiu, phuikhai raleng chiujiu, pisikhaijiu bamme, agi de gijiu bamme, sideng ngao-e. Agibo worth, it's worth. Agibo su it's worth. It's worth been call. Agi bamdi, prasi ra me ngao-e bide. Right after this men's double, we'll be watching another very, very beautiful game from Mister Wikhum Lungbo versus Lungmidao. After this, 6-6, charuk, charuk. Haibo kania team chamjiu ngao-e me. Wow. Set, charuk. Skill. 26. Ngaowijiu bamme. 7, 9. Ngaowijiu bamme. Kem kem lamai bangkhulo, phuikhai khailo, ngaowijiu bamme. 8, 9. Ngaowijiu bamme, mathiu wang phuikhai khailo. Khangnia di mathen muijiu mathen bamme, hai khang daise. Continue. 10, 9. 10, 9. Ngaowijiu bamme. Awe. 11, 9. 11, 9. Ngaowijiu bamme, wang dang mane.